Pammulai 1 lettu 10-na Muharram, yang perlu diperbaiki itu sebenarnya sholat. Balancae, wah, ini untuk suami sebenarnya. Suroi lakkaiye kada tambah-tambahi balancana benewe. Itu sunnah. Tama suruga, de tanteri, makkeda Nabitta de mo tajang, langsung ko tama. Iko mani pitte kega memo la tama. Yang mana itu? Karena Puang Allah Ta'ala bangungang istana ki lalenna suruga. Kan tidak dijamin masuk surga toh. Makkedami bangungangngi bolo ki lalenna suruga to. Jadi, nasaba degaga tema, tapi yang paling dekat sekarang kan tahun baru Islam. Makanya amalan akhir dan awal tahun itu yang mungkin penting usampaikan. Nanti kita juga bisa mencari di beberapa dalil-dalil yang lain. Kedua tellu parellu pangoloangengngi. Karena tanggal 30 kalau ndak salah itu sudah masuk 1 Muharram. 30 Agustus, Juli, 30 Juli. Sitongenna, Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah itu merinci engka napallebbang dua tellu ri lalenna kitta'na amalan-amalan yang berdasarkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya melihat ada riwayat dari Ibnu Abbas, ada dari Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Walayalin asyr itu menurut tau panritata engka tellu, 10 terakhir Ramadan, 10 pertama bulan Zulhijjah, dan 10 pertama bulan Muharram. Jadi, untuk amalan iya engkae napallebbangeng tau panritata, ulama-ulama tasawuf itu mengajarkan beberapa atau ulama kasyaf. Nomor siddi, sebelum masuk ini, kita masuk ke bulan Muharramnya, akhir bulan Zulhijjah. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah. Jadi, siapa yang berpuasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, maka itu kafarat dosa selama 50 tahun lamanya. Itu hadis dari Ibnu Abbas yang ditulis dalam kitab Al-Ghunyah oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Makanya 2 hari. Jadi, ya puasangi cappa'na uleng Zulhijjah, ya puasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi, 1 Muharram dengan akhir Zulhijjah. Itu berpuasa, itu kafarat dosa selama 50 tahun lamanya. Sitongenna kan kalau hadis Muslim, berpuasa pada hari Asyura, itu 10 Muharram. Itu menghapuskan, Rasulullah berdoa itu untuk dihapuskan dosa selama 1 tahun. Tapi untuk berpuasa awal dan akhir itu Sayyidina Ali menyampaikan bahwa orang akan dihapuskan dosanya selama 50 tahun lamanya. Itu barakka'na sitongenna mappuasangi pammulanna bulan Muharram dan akhirnya bulan Zulhijjah. Kemudian yang kedua, sebenarnya amalan okkoro Pak Bu makanjae, kalau akhir tahun itu kita mandi taubat, sudah mandi taubat, kita sholat sunat taubat sebelum asar, dan kemudian sholat asar. Setelah sholat asar, kita baca doa akhir tahun. Kemudian membaca beberapa zikir. Jadi, begitu amalannya. Kemudian membaca surah Yasin biasanya. Ada juga yang membaca suratul Mulk. Itu amalan yang akhir. Toh, makanya sebenarnya paling makanja kita tidak melakukan aktivitas lain dulu. Iya. Iya, ko assara'i, tamani assara'i akhirnya matu itu, akhir tahun ini, kita mandi taubat dulu, baru sholat sunat taubat, baru sholat asar. Puraki massempajang assara, kemudian kita memperbanyak istighfar. Kemudian baca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, itu 70 kali. Iya, 70 kali. Ada juga membaca salawat, banyak membaca salawat kepada Rasulullah. Kemudian engka tu doa-doa khusus. Ada doa khusus itu, beberapa salawat juga kita bisa baca, Ismul Azam juga kita bisa baca. Nanti mungkin Marejjimi nasaba saya sebenarnya tidak ada waktu untuk menulis. Mestinya dikumpulkan itu baru dilakukan. Tapi biasanya tuh ada selebaran itu. Tapi biasa isa'na iya tu dua mi. Hanya doa akhir tahun dengan awal tahun. Nah, mestinya kita itu baca wirid-wiridnya. Insya Allah mungkin Bu Ismi tahu wirid-wiridnya ini. Ada di ratib-ratib itu. Bisa baca ratib kalau di akhir. Makanya kanja'na sitongenna muslimat ini adakan kegiatan, tapi ini ko mappuasai mungkin agak berat. Jadi adakan kegiatan akhir tahun itu dengan awal tahun. Nah, kemudian mappamulai 1 lettu 10-na Muharram, yang perlu diperbaiki itu sebenarnya sholat. Balancae, wah, ini untuk suami sebenarnya. Suroi lakkaiye kada tambah-tambahi balancana benewe. Itu sunnah hukumnya. Disunnahkan memberi, memudahkan sedekah. Iya, jadi tapodangi lakkaita makkeda, engka ceramahna ustaz makkeda, megari tambai balancae ko 10 Muharram. Sebenarnya di situ kita diminta untuk bersedekah. Kan namotu yale di balanca bene pasti dakka to. Iya ko tattamba yalengnge balanca, di balanca untuk napake mabbalanca, otomatis dia akan membeli makanan lebih banyak supaya weddingngi nassidekkang. Nasaba engka haddese'na Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massidekka okko 10-na Muharram, mappanre, sedekah memberi makan. Jadi tania makkeda sidekka dui, tapi memberi makan. Maka pada seakan-akan nasa Nabitta napanre sininna ummakku mappamulai pamulangi lettu cappa'na. Itu pahalanya, makanya isunnahkangi sitongenna mappuasa, isunnahkan toki mappanre. Itu pada 10 Muharram, iyanatu ampai mappeca mana tauwe. To? Mappeca pitung rupa la sekke. Sebenarnya itu pecae hanya untuk orang yang tidak mampu. Pa itu pecae kan cedde modala'na. Enangka kaluku ciddi werra sitengnga litere golla dua batu, weddinni nanre lima tau. De nacappu, jadi suroki mappeca, makkeda gurutta, pecae makkebua cedde mi modala'na namega wedding tau manrei. Apa isuroki mappanre okkoro? Iya di to sogi aja tappeca. Kecucu to batu to sogi ya mappeca. Mappeca pitung rupa, padahal kan engka hadis, Bu. Makkeda Nabitta, iya nengka anre lima ni sigaru mancaji racun tu. Kalau kita makan makanan yang sudah lima makanan bercampur di dalamnya, itu sudah menjadi racun. Dan ternyata nateliti kedokterannya, memang toksin makanan itu tidak bisa hilang, tidak bisa, sudah terkontaminasi istilahnya racun makanan, dan itu tidak bisa melebur lagi kalau sudah lebih dari lima. Itu Nabitta hebatna. Ene ko peca pitung rupa, kan lebih lima to. Cuma ulama kita kan dulu begini, dia kan ada dalam kitab risalah, dalam kitab sejarah. Makkeda iyaro sitongenna Nabi Nuh wettu nasandar lopinna, dia bawa itu kan tujuh macam makanan dia bawa. Itu pun perintah. Sandar lopinna, de nagenna anrena, nasaba mega tau memanre na cedde mani. Maka diperintahkanlah oleh malaikat untuk memasak makanan itu, kemudian perbanyak airnya. Makkeda nasuni, pammessenni tu, gaga tu munasui, pasigaru maneng tu pitung rupae. Nappa munasu, pegai waena, ena tu nancaji peca. Jaji tau peddimi iyatu mappecae. Ini nih sebenarnya yang disunnahkan di situ memberi makan. Dena mappeca. Hah? Cuma ero tau panrita riolo dia mengambil paling mudahnya. Pa makkeda iya ko mappanre mega tau de nullei, tapi ko makkeda mappeca, wah, magampangi. Ah, itu. Jadi memberikan jalan supaya bisa mendapat pahala juga mudah dia lakukan. Iya. Makkiro. Kemudian kan disuruhki mappuasa, disuruhki massempajang penni. Bahkan saya dapat itu dalam salah satu kitab bahwa ada sholat empat rakaat itu setiap malam, mulai dari 1 Muharram sampai 10 Muharram, sholat sunat di 10 hari pertama sampai 10 Asyura itu. Jadi kita sholat setiap malam itu empat rakaat. Bisa digandeng dengan sholat sunnah Isya, sesudah Isya. Di empat rakaat, setiap selesai membaca Fatihah, kita membaca Qul ya ayyuhal kafirun, kemudian Izazul, kemudian yang ketiga adalah surah Al-Ikhlas. Jadi itu dibaca matteru. Supaya kalbu kita itu dituntun oleh Allah selama 1 tahun. Nasaba ko tu lalenna atie mega tu pengaruh. Ada pengaruh syahwat, ada pengaruh syaitan, maderri ko engka gaga kada makanja kapangi, ternyata salai. Maka orang yang ingin dibukakan pintu hatinya untuk mudah terkoneksi kalbunya dengan Allah, lakukan itu. Salat empat rakaat setiap malam hanya 1 sampai 10. Itu ada di kitab-kitab tasawuf, itu banyak diajarkan itu. Jadi, pertama, Qul ya ayyuhal kafirun, yang kedua, Izazul, kemudian yang ketiga, surah Al-Ikhlas. Dan itu dibaca tiap rakaat. Dua rakaat satu. Jadi kita kalau sholat sunnah Isya, sudah sholat sunnah Isya, sesudah sholat Isya, tamalkan iyaro, atau di sholat tahajud. Tapi ko sempajang tahajud, iyaro tala panguppu. Khususkan itu panguppuna. Ternyata saya lihat ini dalil diambil dari Ibnu Abbas. Ya, hadis itu dari Ibnu Abbas. Jadi, amalan ini dilakukan para ulama dan ternyata ulama kasyaf yang tembus kalbunya, yang dibukakan oleh Allah pintu hatinya sehingga dia bisa mengetahui sesuatu, dimudahkan oleh Allah, mengatakan, "Ya, ko melo ibimbing atitta, terbimbing, kalbu kita itu terbimbing." Sehingga tidak mudah, aga istilahnya, terombang-ambing. Nah, itu yang diamalkan. Hanya 1 sampai 10 Muharram. Iya, jadi usahakan ina motoki massempajang penni. Paling tidak engka sempajang tahajudta di 10 Muharram, 1 sampai 10 Muharram. Ya, ko de tulle ciddina, duanna, tellunna. Tapi memang ini hari-hari khusus, Bu. Jadi tasakamai makkeda ya ko massempajangi di 1 Muharram sampai 10 Muharram, pada sempajangi saliwenna tidak. Memang pada-pada sempajang, tapi caranya Allah menilai itu beda. Makanya Allah khususkan 10 pertama bulan Zulhijjah dia khususkan. 10 pertama bulan Muharram dia khususkan. Magi nakhususkan, nasaba dia nilai lebih dari yang di luar itu. Pada-pada sempajang. Aja takkeda, "Oh, ko massidekka ka pada-pada," tidak. Sama memang nilainya kalau kita bersedekah, tapi Allah menilai beda. Makanya sama dengan Zulhijjah to. Degaga amala kaminang nuddani Puang Allah Ta'ala pole ri atanna, kecuali amal yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Kan begitu. Allah yang merindukan. Maka je ko engka agaga najama anakta naipoji ladda ko napigau iyaro. Pasti mudah kita kasih bonus to. Mako mati itu Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Karena memang Allah itu sebenarnya menetapkan waktu, Bu. Engka memang to tu wettu napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Engka esso napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Okko lagi lalenna Korangnge engka ayat napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Ada surah dia tentukan, tapi aja takkeda iyaro laingnge maja. Tidak. Makanja maneng, cuma engkami yang istimewa. Ayat kursi itu istimewa. 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu istimewa. Dua ayat terakhir Suratul Taubah itu istimewa. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Kenapa istimewa? Karena dia punya kedudukan khusus. Iya ko mubaca, iya ko bolamu ko rewengi, kau tidak akan diganggu jin sampai pagi. Begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iya ko muapala iya tu surah, 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kau tidak kena fitnatud dajjal. Kalau kau hafal Suratul Baqarah sampai satu surah, itu masih bisa kena fitnatud dajjal. Tapi iya ko muapala 10 ayat pertama Suratul Kahfi, itu tidak kena. Jadi memang istimewa itu. Makanya ko engka tau makkeda, kenapa ada yang dikhususkan? Allah saja khususkan ayat-ayat. Puang Allah Ta'ala khususkan surah. Puang Allah Ta'ala khususkan malam. Kan engka enam malam toh? Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan setiap malam Jumat. Itu pintu langit terbuka. Nigi-nigi tau millau doang iya tu wennie pasti tembus paddoangenna lettu ko aras. Itu tembus karena memang Rasulullah mengatakan Allah membuka pintu langit pada enam malam. 1 Rajab, nisfu Sya'ban, 9 Zulhijjah, 10 Zulhijjah, dan hari 1 Syawal dan malam Jumat. Nah, makkiro, makanya malam Jumat itu istimewa. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang bersalawat kepadaku 100 kali di malam Jumat, pasti dia dapat syafaat. Nah, makkiro. Jadi khusus. Jadi engka tu makanja. Pada mi je tidi, engka tu agaga le khususkan. Makanya waktu. Kemudian, dalam 24 jam, engka to tu menjelang subuh. Kanja ladde tu, Bu. Sebab Puang Allah Ta'ala metto molliki, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Pada ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, otokko, Bersihkan dirimu, datang kepadaku dengan beristighfar. Pasti utarima. Nasaba alena suroki, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. 10 menit melo natama subuh. Iyaro wettu makanja ladde yonro istighfar, Bu. Nasaba Puang Allah Ta'ala mulliki. Iya ko istighfar ki sebelumna, wedding sa natarima, wedding de. Tapi iya ko iyaro nasaba alena millaui, pasti natarima. Sama komi tu. Pada ko Pak Bupati makkeda, "Loko kantoroku tette 4 walekko bantuang." Iya ko loki, manessang ka nalengi, nalena molliki. Iya mi ko loki tette 2, dalle ko engka nalengi. Iya ko melo i nalengi, iya ko cia. Kan begitu. Namo milloki belum tentu to, tapi engka wettu Puang Allah Ta'ala millaui. Tania idi mangillau, alena metto millaui. Waktu itu adalah 10 menit, sekitar 10 menit. Itu waktu sahara namanya. Itu ampe makkedaki makan sahur. No? Makan sahur itu kan 10 menit atau 15 menit sebelum subuh. Iya, makanya ko waktu imsak, pas imsak, makanja ki manre subuh. Nah, itu. Kalau mappuasa ki matu, puasa Asyura, puasa 1 Muharram, ya ko tulle mappuasa mappamula ciddi lettu 10-na Muharram, tappuasangi. Ko tulle di magala e mappuasa to? Maka uya de ulle ustaz itu maka itu, ya panre toni ha. Tapanre toni atau mappuasa e. Ya ko maka de namo tu modala e de to naseddi genna e istighfar bawang ni. Daripada de gaga. Itu? Aja je tamelo nakosongi ibadah. Namo nabitta makkotoro. Ya ko de tapala iye, iya namu pake. Kan begitu. Makanya ko de tapala doa masuk masjid. Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Age baca, kerbani bismillah, tamani. Makkiro, meki matinro bismika Allahumma ahya wa bismika amut. De tapala kerbani bismillah. Tinro ni. Kan begitu. Daripada de gaga. Makanya engka yaseng doa umum, ada doa khusus. Iya ko de tapala doa khusus e, doa umum ipake. Bismillah manenna. Meki manre bismillah, massoki alhamdulillah, meki minum bismillah, massoki alhamdulillah. Idi mani bawang. Ya, pokokna iya banna ro tambah materru. Iya ko iya mo paro bismillah, alhamdulillah, de tajamai madodo tong mani. Kan begitu. Karena memang ada namanya ibadah khusus. Ah, itu doa-doa khusus tuh, tapi jarang tau mapalai. Doa masuk WC jarang mapalai. Kan begitu, doa menggunakan baju, mabbaju-baju. Apalagi ko pake baju baru. Kan jarang toh. Jarang napala tau e, mitai uleng, uleng bulan purnama, engka paddoangenna, melihat bulan sabit ada doanya. Kan begitu. Cuma idi kan kadangkala, ai, deni apala maneng itu, de nengka niat guru, ya bismillah bani. Ya ko engka gaga tau namakanja atita na ciptaanna Puang Allah Ta'ala, akkarabani subhanallah. Iya ko rupa tau pancajiwi namakanja makkedaki masya Allah. Iyaro. Akhirnya, iya ko engka tau nakenna musibah innalillah. Nah, itu. Kan begitu. Dan itu dapat pahala, Bu. Jadi biasakan itu. Tabiasakan. Ah, kemudian aja na to makkeda Muhammad. Tapi sebenarnya itu Muhammad juga ada dalilnya. Saya kemarin baca di buku ensiklopedia hadis. Makkedaka, oh, sinnangi tomatoatta riolo ko engka gaga tappa makkeda tu Muhammad. Kan begitu. Tappa solla ya anak Muhammad. Ah, engka tau buang Muhammad. Ternyata kalimat itu ada malaikat, itu malaikat hafasa namanya. Jaji engka metto tu malaikat, iya ko napaui tau itu kata Muhammad, malaikat itu datang menolong. Kinru yakke tujuang. Dan itu ternyata hadis. Hadis apa? Dan saya itu kaget, ternyata iya na napake tomatoatta riolo tuli makkeda Muhammad ko engka gaga. Ena tappa solo Muhammad. Ternyata de metto na mapeddi, karena di dalam penjelasannya bahwa malaikat itu yang menolong orang itu secara langsung. Ketika disebut nama itu, maka langsung dia datang. Jadi namanya itu. Jadi ko engka tau tappa solo tau kada Muhammad, sebenarnya itu memang untuk keselamatan. Namo tu bua de to namaladde mapeddi. Iyana tu naseng te pake salama nasaba engka metto malaika bantui. Nah, ini. Dan itu hadis, Bu. Iya, makkedaka, oh, iya na dasarna tau tuli makkedami Muhammad. Nah, itu ternyata punya dalil. Kemudian, kan sebenarnya begini. Kita kadangkala di bulan Muharram itu engka masalah. Engka pemahaman yang agak keliru. Kega pemahaman yang keliru itu makkeda esso agi-agi naubbakengngi Muharram, nasengngi maja. Nasengngi nakkese taung ya. Nakkasa taung. Kada iya ko mompo Kamisi, jaji iya tu sininna Kamisi de nolai. Engka. Engka, engka ya. Itu nakkasa taung nasengi. Sebenarnya ndak. Saya belum pernah, de wakkada degaga, saya belum pernah dapati di dalam sepanjang saya baca di beberapa literatur, depa gaga uruntu tentang masalah ini. Jadi, tapi wallahu a'lam, engka kamma matu ro kitta nala dasar tauwe, karena saya tidak membaca semua. Tapi dua tellu tau panrita utanai memang tidak ada jawaban. Istilahnya makkedami, tidak. Itu biasa prinsip anu mi itu. Itu masyarakat dipakai. Tapi iya tu nomporengnge Muharram sitongenna kan awal tahun. Makanya tadi kita mengatakan kita mandi taubat. Iya tu yasengnge sitongenna dio mandi taubat, dio biasa, mandi biasa. Tapi cuma niatnya itu kita niatkan untuk mensucikan diri. Kemudian sholat sunat taubat, magai. Dalilnya itu jelas. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala, innallaha yuhibbut tawwabina, orang yang bertaubat, wa yuhibbul mutatahhirin, dan yang mensucikan diri. Makanya ulama kita mengatakan waktu yang paling pas adalah akhir tahun. Nah, aga peristiwa sitongenna nassabari je Muharram, 10 Muharram, makanja, menuru dua tellu penjelasan atau panrita, okko memettiro esso assalamakenna Nabi di 10 Muharram itu. Rata-rata nabi yang kena musibah di situ diselamatkan. Nabi Yusuf keluar dari penjara. Di situ di 10 Muharram. Nabi Nuh sandar kapalnya itu setelah terjadi banjir, itu juga di 10 Muharram. Jadi okko maneng iro. Jadi mega nabi passalama, iyanatu nakkeda tau panrita, iya tu esso na 10 Muharram esso salamakeng para nabi, berarti iyaro esso makanja, nasaba Puang Allah Ta'ala tetapkan keselamatan lokko nabinna di 10 itu. Engkana tu matu nasenni tesima. Menulis basmalah di kertas satu lembar, ditulis 113 kali. Tapi carana yoki, bismi, iyaro mimna mallibu ero, goro'na mesti berlubang. De nawedding tattutu. Istilahnya tattutu, de nawedding teddeng. Katu tau maroki mim, dega goro'na tengngana. Kemudian Allahu itu hanya juga terbuka. Rahmani, di situ juga terbuka mimnya. Rahim, mim juga terakhir itu terbuka. Jadi biasa tu engka tau maroki mim makko bami. Nasilami makko napa nagetteng, no, tidak. Itu dikasih bundar. Pallibui. Di situ, kan saya pernah dapat ini. Ternyata memang ada. Magina 113. Kemudian magina bismillah. Ini kan yang sering ditanyakan, tidak ada dalilnya. Itu 113, itu bersandar ke basmalah yang ada di dalam Al-Quran. 113 surah itu diawali dengan basmalah. Engka ciddi surah dega bismillah, nah itu Bara'ah. Surah Bara'ah. Tapi dia mengatakan ada di suratnya Nabi Sulaiman. Padahal itu bukan awalus suwar. Tania, dena masuk ya tu. Jadi 113. Karena 114 surah ri lalenna Korangnge, 113 surah, engka bismillah na pammulanna. Inilah sehingga 113 kali ditulis di satu kertas. Kemudian kenapa mimnya itu dibuka? Mim bismi itu adalah Nurul Muhammad. Kemudian Allahu itu adalah Nurul Islam. Kemudian Rahmani itu adalah Nurul Iman. Kemudian Rahim itu adalah Nurul Ihsan. Makanya kemudian magina bismillah yoki. Mana tanya misalnya Qul Huwallahu, Al-Fatihah atau ayat kursi. Iya mpai bismillah karena ternyata kalam yang pertama yang ada di bumi ini adalah basmalah. Kemudian kenapa lubang itu? Di situ lahir pancaran. Pancaran itu empat. Makanya Rasulullah ketika masuk Isra Mi'raj, ipatama ke lalenna suruga, karuntu eppa salo to, ada sungai yang mengalir susu, madu, kemudian anggur dengan arak. Tentu de napada arak ko lino makkeda minuman memabukkan. Tidak. Empat inilah sehingga itu empat lubang. Aga gunana? Menurut penjelasan atau panrita yang tembus pandangannya, yang bisa mengetahui dibukakan oleh Allah, yang ditulis pada 1 Muharram, tapi pada 1 Muharram, yoki ero harus ditulis tangan. Dena wedding ipatama ko komputer e nappa iparing. Nggak bisa, harus ditulis tangan. Ah, itu 113. Itu ditempel di rumah. Ditempel. Utamanya di depan pintu rumah itu. Okko, pole laleng, dena pole saliweng. Supaya rumah itu terhindar dari pencurian, kebakaran, dan juga jin. Coba. Tapi iya ko nakkedani te simak naiye. Makkeda simak, simak naiye. Toh? Tapi ternyata ulama kita, ulama-ulama yang betul-betul dibukakan rahasia oleh Allah itu tahu bahwa tulisan yang ditulis itu jin tidak bisa masuk ke dalam rumah. Nah, 113, itu yang ditulis. Jadi memang engka tona cedde walupai. Itu hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali, aga gunana? Supaya de nakennaki keburukan. Kena keburukan. De nakennaki anu maja lalenna itu sitaung. Itu doanya. Sebenarnya kan yang dilakukan silaturahmi, banyak bersedekah, kemudian menjenguk orang sakit, itu di bulan Muharram itu, supaya kita bisa dekat dengan Allah. Soalnya kemaki, dalam hadis qudsi kan, Kabu, ketika Allah mengatakan, "Engkau tidak pernah bersilaturahmi dengan saya di dunia." Kamatu ko surimonri tu makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, de nengka mulo siaraika ko lino." Aga naseng teh, hamba mengatakan, "Saya tidak pernah melihat Engkau, ya Allah. Di mana aku bisa ketemu dengan Engkau?" Allah mengatakan, "Saya ada pada orang yang sakit." Kan begitu. "Saya ada pada orang yang miskin." Kan itu. Jadi, iyanatu ampai, "Saya ada pada anak yatim, saya ada pada orang yang teraniaya, saya ada pada orang yang kena musibah." Ternyata memang kalau mau dekat dengan Allah di situ. Makkiro, kalau mau dekat dengan Allah, datangi orang yang sakit, kemudian datangi, bantu orang yang membutuhkan bantuan. Sebenarnya makkokko apa, kalau kita mau bicara pahala, saya selalu mengatakan, pahala membangun masjid dengan pahala membantu orang miskin, itu lebih besar pahalanya membantu orang miskin daripada pahala membangun masjid. Nasaba makkokko kan mega ni masigi to. Mega ni masigi. Justru ko bangungi masigi, makkokko mesa manci masalah. Patattala-tala ni jamaah dena nasi di tauwe. Makanya yang sekarang pokok adalah bantu orang miskin. Bantu anak-anak, sekolahkan anak-anak yang tidak mampu. Sappaki tau kasi-asi tapassikolai. Itu lebih besar pahalanya. Pa iya ko masigi makkokko, ai manci sussa mani ko tuli bangungi masigi. Mega ladde ni. Ya. Jadi jangan sampai kan hadisnya juga ada mengatakan bahwa "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ki lalenna suruga. Kan tidak dijamin masuk surga to. Makkadami bangungangi bolo ki lalenna suruga to. Itu, kan begitu. Makkada tama ke suruga te ko bangun masigi, de. De natama suruga, de nijamin te tama suruga ko engka masigi nabangun. Nasaba makkadami Nabitta ibangungangi istana okki lalenna suruga. Iya ko de nasempajang, de natama. Namo engka bolana ko de natama. Coba. Tapi apa kata Nabi? Siapa yang memelihara anak yatim, maka dia kelak bersamaku di surga seperti ini. Okkoi suruga sibatopi Nabitta. Coba. Kega masoli bantu anak yatim ini mabbangun masigi. Mabbangun masigi masoli itu. Coba. Ini nih yang kadang. Jadi, engka tu jalur pintas, Bu. Jadi, sappa bani anak yatim. Tapi anak yatim itu anak kecil yang belum mampu. Ayo, maka yang penting mate indokna, mate maneng indokna. Itu anak yatim maneng iya. Yatim piatu lalo. Ini juga penting. Jadi agama ini harus tidak boleh pincang, Bu. Tidak boleh pincang. Jangan sampai di satu sisi karena dakwah masjid, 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 masigi ibangun makaega, Tapi anak yatim terlantar. Fakir miskin terlantar. Kan penting, makanya harus tita yoko tu keadaan ko kampotta, makkada aga marejjing ko kampongnge. Iyaro tabantu. Aja nakkada masigi natuli sumbangi sumbang, maddatu juta ni di natuli monro ko rekeningnge. Onro tona dega masigi jaji. Iya, najaji sibongkara, sijaji sibongkara, siapa na de nabongkara panitia, panitia le bongkara. Iya. Kan begitu. Kecuali memang okoro kampongnge kayak okko Iriang, okko aga yang tidak ada masjid, ah itu. Nah, ini penting, Bu. Jadi tafsir agama juga itu memang harus kita melihat konteksnya. Aja takkada wengka ro kasi bali bolaku, deni gaga indokna atau engka mopi indokna tapi de gambokna. De gaga pole addina, massikola ro de gaga. Idi bantui, tapassikola'i. Podangi makkada loni jupanna massikola, iya po wajarako, nasiagami tu siuleng. Sekolahkan. Saya ini bisa duduk begini, Bu, karena disekolahkan sama gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Beliau yang sekolahkan saya. Okko bolaku monro, Nak. Ka bolaku ko Andi Tonro, ko noro monro. Iya pakkamajamu aja munawai. Beliau yang sekolahkan. Sampai saya bolak-balik itu mengatakan mau anu karena takut. Bilang, "Tidak. Tetap engka dalle'na passikola." Dan ternyata betul. Jadi bukan mai ko engka tau tapassikola na madeceng. Nancaji guru, siaga eganna anak guru, anak-anak gurunna, kita selalu dapat pahalanya toh. Makkiro. Ini nih. Dan saya dapat hadis, Bu, ternyata engka masigi nabongkara Nabitta. Nabi pernah bongkar masjid satu kali. Karena orang bangun masjid nasaba mallagai imanna. Pegawai syara mappangewang. Tette bangun masigi, nasuro Nabitta kada bongkar itu. Karena itu tempat untuk membuat Islam terpecah. Ini bahaya. Engka kama pegawai syara coddo nalo bangun masigi, asa to patatto di masigi okkoe. Itu ndak boleh. De nulle madecengi itu. Tuli mappangewang ko tu materru. Karena memang niatnya membangun untuk perpecahan umat. Itu masalah. Makanya perlu ki hati-hati. Jadi, idi ibu-ibu e kan bisa tahu. Nasaba idi makkatenni die to. Kecuali lakkaita makkatenni die, tabacangi surah Yasin nasi jama kappo. Ya. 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 Ini nih, makanya cari, cari. Sappaki amala iya weddingnge jara tau molai supaya kita bisa mulus masuk surga. Iya. Jadi sappaki, iya ko iya nasimatai iya tauwe, tinggalkan, kita cari yang lain. Aja nakkada, "Oh, kumaneng ero tau, leteki di." Magi supaya de ta antri tama suruga. Makanya kan Nabitta makkada to, melo ko misseng engka tau de na antri tama suruga. Pada ko lai mappasa na de naso pasa. Maga besaki pole pasara pa de na pasa, de naso pasa. Namo meki lari. Makkita bami, iyaro melo wole, iyaro melo. De tapangala, tacoba dingare wettunna melo malleppa tauwe. Tama pasae, tana mapeddi ulu tuli desa kada kega menola. Tapi melogi ga tama suruga, de ta antri, makkada Nabitta de mo tajang, langsung ko tama, iko mani pitte kega memola tama. Yang mana itu? Oto ko makkasiwa ri wettu memmakna maneng tinrona tau. Itu sholat tahajud kan jarang bangun toh. Itu jalur khusus. Yang kedua, walai deceng tau mappeja lo koriko. Ya ko engka tau paujako, ilo dongengi na passalama Puang Allah Ta'ala. Tau malappa atinna make itu, jarang to mulai itu. Yo pui di ko engka tau paujaki naseng maladde piatu. Ada yang makan macigau toha. Iya. Ya kan begitu. Jadi jangan balas itu. Karena kebaikan adalah sebenarnya membuat kebaikan itu berat. Membalas kebaikan itu gampang. Ya ko mabessai tauwe na to mabessa kan mappasiwala deceng mi asenna. Tapi ya ko masekke tauwe na to mabessa itu makkibua deceng mi asenna. Itulah ihsan. Ya ko engka bali bolata masekke nasai pada-pada mu. Makkiro, mandari lalo kata kada de to siakkaperrangang. Siselle mo tu aja la yolo. Iya. Kan kada begitu, jangan. Abassaki okko tau kasi tau masekke nasaba magai. De memang toga harapatta yaleng pole okkoro. Apa iya tu ko to mabbere makkeda weje nabanti matu. Kawe to makkoro, sorongang otona weje napangoto ko bosiwi. Kan begitu. Rata-rata kan begitu. Bantuan kan rata-rata. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Itu. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Maraji to? Makanya nasaba masussa, 1000 tau dalle ko engka ciddi. Makanya tidak antri masuk surga. Nasaba jalur khusus tolai di. Kan makkiro. Itulah kenapa Nabi mengatakan, sebenarnya ini hadisnya bukan itu saja. Kalau ulama kita menafsirkan tidak, cari di mana di kampung itu, ko tu kampongnge, amala e de na masaworo najama, tetapi penting itu yang kau dahulukan. Aja nero nasi matello ko mana siro, mengaji, mengaji mana? Itu? Makanya ada sholat-sholat tertentu itu ya memang khusus. Jadi ini penting, Bu. Tasappa bani kada engka tau kasi-asi kasi okkoroe. Engka tau koro monro cadidi de na gaga anakna bantu atau engka mo anakna ko Malaysia takkalupa manemmi. Idi na malengangi. Setiap bulan tabawangi paket, ya ko Jumat, ya ko ni rolo massidekka. Memberi makan kepada fakir miskin. Namo nanre mita lao tabukkurangi nappa tabawang. Liwa tu riona kongka. Apa iya tu mabessa, Bu, makanja ladde. Malaika e millau doangengi, macawe topi ko Puang Allah Taala, mario topi tau e mitaki ko to mabessa. Iya ko to masekke, namo tau sekke, cecca toi. Itu aja. Tau sekke lagi, cecce sekke. Padahal alena kikkiri gella. Begitu. Jadi, makanya makkeda gurutta, iya ko meko pataddengi jamu magampang, abassa bawanno, tadde maneng jamu. Coba gare, iya ko engka caleg. Melo mancaji caleg, mabessa tu. Oh, mabbage golla kessi, mabbage tarigu, mabbage lipa. Lao bolata majjama. Oh, mabessa. Yallupai maneng iya tu matu ko pura kada we menre ni de nangka nagili-gili tatutu ni kacana otona. Ko lali de nangka nabuka i kacana otona. Sisenna matu mesi mappamiliha tauwe. Engka si lao bolata bawangnge gaga. Yallupai maneng iya tu jana. Patattaungnge, teppo makkedai kanja pa kasi nabawanga golla, makko memang tu yasengnge tau mabessa. Tadde maneng jana tu. Gitu. Akhirnya, iya betul ko to masekke, namo makanjaki, majato napau tau, tau pat keddi. Ya kan begitu. Jadi ini sebenarnya kunci. Makanya makkeda gurutta tellu tu aga-aga, manessa lettu. Yang pertama salawat, pasti lettu. Namo kapuji-pujian mo baca lettu to. Apa nillau doang ko malaika. Yang kedua istighfar, manessa lettu nasaba pasti Puang Allah Taala minaloi ko istighfar. Kemudian yang ketiga passidekka, pasti mulolongeng decenna. Iya ko de nokko sori monro ko lino tetap mulolongeng. Nah, makkiro. Jadi iya tellu aga-aga de na tertolak tu. Engkami passidekkaimi ko lino banna lolongeng de na lolongeng tu sori monri. Itu bagusnya. Jadi makanya abessaki kongka anak-anak tasidekkai. Apa itu anak manyamai sidekkai? Mario. Menggembirakan anak kecil itu sudah doa malaikat. Iya ko tau matoa ya lena de na mario maddomi maddopi nangkai lolongeng. Kan makkiro. Jadi nillau doang pi iya ko na biccu iya na mario, na mario toni malaikat. Karena menggembirakan anak kecil itu membuka pintu langit. Ya makkiro. Iya tu ampai engka tu tau pa amalanna, Bu, engka tu tau amalanna, Bu. Passidekkami ko anak biccu mi tuli nale, nale di 2000. Bagian di 2000 supaya mario nana lupa-lupa ni mario. Itu sebenarnya amalan yang bagus. Apa iya ko tau matoa ni ale di 2000 makere-kere menjo na tau. Na capakku kan ale di 2000. Iya ko anak-anak namo 2000 mi malada to na porio. Pada-pada nilainna, tapi tidak sama cara menilainya. Kan engka tu pabbere mako tu, makkeda pada-pada nilainna, 2000. Bahkan namo 1000, namo golla-golla mita bagengeng, liwa riona tu, makkeda keddang. Dan itulah yang menurunkan rahmat dari langit. Ina tu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu membuka pintu rahmat. Itu ya, ampai kongka anak goro-goro ko masigi maccule tu, de jampa, tarun. Mega apa, nasa terganggu ki, iko memang salah, masampaja pak magi, kena anak munawa-nawai. Iya. Dari dulu kan anak-anak memang tugasna maccule mi to. Iya mi ko tomatoa maccule, wah masalah iya tu. Melai ru'ya iya tu. Tomatoa iya ko anak-anak, kayak makko memang mi jamanna. Kan begitu. Makanya anak-anak yang teriak, Nabitta lagi se napaccio appona menre ko salengkana wettunna roko, de natokko Nabitta. Sujui Nabitta, nenre makkanyarang okko lakkana, de natokko Nabitta. Nomani appona nappa tokko, manessa Nabitta iya, mancaji mattopi. Makkedai sahabat e, barubagi bacana, sujud e, nametta ladaki sujud, makkeda Nabitta ide, iya moro bacana. Menre mi onna appoku ko salengkaku, lo papuasi jolo nappa ka tokkong. Itu karena menggembirakan anak kecil ini, itu yang membuka pintu rahmat. Ya makkiro. Jaji itu nana biccu, iyana tu ampe maka Nabitta ko engka anakmu terri, iko imangnge, ko mattangako massempajang, na terri nana biccu e, paponcoki bacamu. De nakkeda pappisaui sempajammu, paponcoki bacamu. Engka apa tu imang nappai lagoto, ko lagoti nana monni. Rate. Ya, kan begitu. Dan itu kan ada kisahnya. Itu ada kisahnya, Bu. Engka anana terri, natania Nabitta mancaji imang. Kemudian malaporo indokna, "Aga upigau ko makkiro ya Rasulullah? Terri anakku, usalaigi sempajakku walai anakku, atau upatterrui sempajakku, biarkan nana terri?" De nakkeda Nabitta, makkedami, "Niga imang?" Teppa imangnge yakkutana, "Niga imang? Aga memang napigau imangnge?" Magai, makkeda makkomi bacana, makkeda Nabitta, "Iya ko makkiro, pendekkan sholatmu." De nakkeda palessiwi, pendekkan. Bettuanna yasengnge pendekkan, aja na malampe ladde panguppue. Maponcoe na muala kulu Allahu nenenna tae na ko terrini nanae. Itu. Kan begitu. Kenapa? Karena anak kecil itu memang dibiasakan harus ke masjid. Cuma memang melomi Pak Guru, menurut dalam fikih Maliki mengatakan anak-anak itu harus diajarkan, maccapi missengi makkeda makanja mumayyiz istilahnya, nappa ipatama masigi. Ipa, Pak Guru majjenne anakta, nappa itaro makanja, ipodangi kada makku itu kok bolana Puang Allah Ta'ala monro. Itu diajarkan. Apa iyana, kan mega metoje tu to lima peddi isi kong kanana. Nah, oh, peddi isi, nasa kesa tu paganggu-ganggu. Tapi engka memang toje tu anak-anak, cai atoro. Gaga. Ya ko jendela tabbuka ko masigi, jendela no lupa masuk. Nah, rata-rata anak make itu ya kibua i monri nessa. Akkeda gurutta, ko engka anak yakkibua yolona sibawa imonrinna subuh, magampang tu ipodang ada. Atau imonrinna loro, magampang ipodang ada. Hah? Iya mi ko imonrinna issa, ai. Maderri mappangewang. Ipatamai pesantren, maderri yolo lettu bolana pangantara'na. Kenapa? Karena memang ternyata kan ada hadis isyarat. Ketika engkau ingin masuk dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut? Itu isyarat. Inilah yang dibaca oleh para ulama. Makkedaki, "Oh, laba apa nih, Pak Ustaz?" De na marigaga. Tapabbaine si bapakna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.